Crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonné. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Louez le nom du Seigneur, louez-le. Pour tous qui servent le Seigneur, alléluia. Alléluia, alléluia. Louez le nom du Seigneur. Alléluia, alléluia, alléluia. Béni soit depuis Sion le Seigneur, qui demeure à Jérusalem, alléluia. Psaume 48. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Écoutez ceci, tous les peuples, prêtez l'oreille, habitants de l'univers. Gens du commun et gens de condition,
riches et pauvres ensemble. Ma bouche énonce la sagesse, et les murmures de mon cœur intelligence. Je t'en réveille à quelques proverbes, je ressource sur la livre mon énigme. Pourquoi craindre au jour de malheur, la malice me talonne et me cerne. Se fie à leur fortune, s'abrévale du surcroît de leur richesse. Mais l'homme ne peut acheter son achat, ni payer à Dieu sa rançon. Il écoute le rachat de son âme, s'en est fait pour toujours et il survivrait. Jamais. Et rire aussi le fou et l'insensé, qui laisseront à d'autres leur fortune. Leurs tombeaux sont à jamais leur maison, et leur demeure l'argent d'âge. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on a peur. Ainsi vont-ils confiance en eux-mêmes, et derrière eux, à leur voix, on accourt. Troupeau que l'on parque aux enfers, l'amour les mène paître. Au matin s'évanouit leur image, les enfers, voilà leur résidence. Mais Dieu rachètera mon âme, les griffes des enfers. Ne crains pas quand l'homme s'enrichit, quand s'accroît la gloire de sa maison. À sa mort, il n'en peut rien emporter, avec lui ne descend pas sa gloire. Son âme, quand sa vie bénissait, et montre nous d'avoir pris soin de toi. Écoutez ceci, tous les peuples, prêtez l'oreille, habitants de l'univers. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Ayez de joie pour Dieu notre force. Acclamez le Dieu de Jacob. Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob, un témoignage qu'il mit en Joseph quand il sortit contre la terre d'Égypte. J'ai entendu une langue inconnue, du fardeau j'ai déchargé son épaule. Je répandis caché dans l'orage, je débrouvais aux eaux de discorde. Écoute mon peuple, je t'avertis, ô Israël, si tu pouvais m'écouter.
Israël ne s'est pas rendu à moi. Je les laissais à leur cœur endurci. Ils marchaient ne suivant que leur conseil. Ah, si mon peuple m'écoutait, si dans mes voies marchait Israël. En un instant, j'abattrais ses adversaires et contre ses oppresseurs tournerais. Seigneur l'adulerait et leur temps serait à jamais révolu. Je l'aurais nourri de la farine du froment et rassasié avec le miel du rocher. Psaume 97. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite. De son bras de sainteté. Le Seigneur a fait connaître son salut. Aux yeux des païens révéler sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité. Pour la maison d'Israël. Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur terre entière. Éclatez en cri de joie. Jouez pour le Seigneur sur la harpe, au son des instruments, au son de la trompette et du cor. Acclamez le roi Seigneur, grand de la mer et sa plénitude, l'univers et son peuplement. Que les fleuves battent des mains, que les montagnes crient de joie à la face du Seigneur, car il vient, car il vient juger la terre. Il jugera le monde en justice. Cantique d'Isaïe, page 273. Ce jour-là, tu diras, je te rends grâce, Seigneur, tu m'avais pris en aversion. Ta colère se calme et tu me consoles. Voici le Dieu de mon salut, j'ai confiance. Le Seigneur est ma force et mon chant. Je lui dois le salut. Livre de joie qu'on puisse résoudre. Ô source du salut. Ce jour-là, vous direz, rendez grâce au Seigneur, criez son nom.
annoncé parmi les peuples et aux fêtes. Appelez que sublime est son nom. Jouez pour le Seigneur, car il a fait la merveille, connu de toute la terre. Jubilez, criez de joie, habitants de Sion. Car il est grand au milieu de toi, le Saint d'Israël. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Du livre de vie de Jérusalem, au chapitre Silence. Par le silence, apprends à aimer. Il est le fruit de la communion fraternelle en même temps que le chemin vers cette communion. Par lui, tu apprendras à coïncider avec tes frères et sœurs et à trouver le juste équilibre entre une vie désormais cachée avec le Christ en Dieu et partagé dans la dette première de l'amour mutuel. Comme le demande saint Benoît, ne cherche jamais à défendre ou à protéger un frère, car tu risques fort alors de perdre en vaines et inutiles paroles ce que le silence et la prière auraient pu te faire gagner pour l'aider à s'y répandre et à progresser. Les murmures entre frères tuent la communauté. Fuis-les à tout jamais. Ne sois pas pour autant taciturne ou muet devant tous les torts et les manquements. À l'occasion, réponds, menace, exhorte, mais toujours avec patience et le souci d'instruire. L'Écriture et le Père disent qu'il faut aussi savoir parler devant les torts ou les péchés d'un frère. L'exhortation fraternelle qui est juste et vraie ne trouble pas les silences, mais y ramène et y conduit, si c'est dans l'amour qu'elle s'exprime. Mieux vaut parfois faire des reproches que de garder silencieusement sa colère. Celui qui s'accuse d'une faute lève une peine. Quand il le faut, va donc d'abord te réconcilier en parlant avec ton frère, puis reviens prier en silence devant l'autel et sache t'exprimer quand la correction fraternelle l'exige. Soit avec vous et avec votre esprit. Du bon
l'évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Jésus disait à ses disciples : Supposons que l'un de vous ait un ami et aille le trouver en pleine nuit pour lui demander : Mon ami, prête-moi 3 pains. Un de mes amis arrive de voyage et je n'ai rien à lui offrir. Et si, de l'intérieur, l'autre lui répond « Ne viens pas me tourmenter. Maintenant la porte est fermée, mes enfants et moi nous sommes couchés. Je ne puis pas me lever pour te donner du pain. Moi, je vous l'affirme, même s'il ne se lève pas pour les donner par amitié, il se lèvera à cause du sang-gêne de cet ami et lui donnera tout ce qu'il lui faut. Eh bien moi, je vous dis, demandez, vous obtiendrez. Cherchez, vous trouverez. Frappez, la porte vous sera ouverte. Celui qui demande reçoit, celui qui cherche trouve, et pour celui qui frappe, la porte s'ouvre. Quel père parmi vous donnerait un serpent à son fils qui lui demande un poisson, ou un scorpion quand il demande un œuf? Si donc vous qui êtes mauvais, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants, combien plus le Père Céleste donnera-t-il l'Esprit Saint à ceux qui le lui demandent. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il a cessé la force de sa lune dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs. Prends pitié de
Seigneur Christ qui nous a sauvés de la mort. Gloire à toi, Esprit Saint, qui nous donne la vie. Trinité bienheureuse, gloire à toi. Ô Dieu Saint, ô Dieu fort, Dieu immortel, prends pitié de nous. Père, en ta bonté, tu nous donnes l'Esprit Saint, si nous te le demandons, exauce notre prière. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre, comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Dans ton amour inépuisable, Dieu éternel et tout-puissant, tu combles ceux qui t'implorent bien au-delà de leurs mérites et de leurs désirs. Répands sur nous ta miséricorde en délivrant notre conscience de ce qui l'inquiète et en donnant plus que nous n'osons demander. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous.